Governu ho Igreja Katólika prezerva dokumentu papál iha fatin istóriku Tasi Tolu, Timor-Leste. Governu Timor-Leste servisu hamutuk ho Igreja Katólika deside área Tasi Tolu sai fatin prezervativu ba dokumentu prezensa papál nian. Observa iha uma lisan Tasi Tolu nian, komesa monta foto istóriku Papa João Paulo II, ne'ebé vizita dahuluk iha illa Timor-Leste iha tinan 1989. Ita haree iha uma lisan Tasi Tolu, foto mesak vizita Papa João Paulo II nian, nune'e mós foto líder nasionál istóriku Timor nian. Dokumentu prezervativu ne'e iha mós Amu Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, ho Señór Prezidente agora, Doutór José Ramos Horta, hafoin simu premiadu Nobel ba Pás iha Oslo, Noruega. Iha momentu tinan 1969, timoroan na'in-rua ne'ebé konsege simu Prémiu Nobel ba Pás ho razaun atu hetan solusaun justu ba konflitu iha Timor-Leste. Foin lalais mós, nonu governu konstitusionál, lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, koopera ho Uma Kreda atu deside altár Santu Tasi Tolu sai fatin turizmu relijiozu. Daudaun ne'e altár Santu Tasi Tolu nian halo muru hale'u, nune'e komunidade sira labele hasai foto iha altár santu ne'e.